bul lou ham o, na tou den nalai lai chu. Kikhom hen kitia, sol kum 11 vel le, pu na ding kin khat um kit ta hila, ka changa ka thi sanga ini hon ai thi diam, kitia. Na kikhop pei lou mana chu, kilem na ti ho ho jing hi tam. Kate, kate, kei chu kikhom nom lou be nei ba sa kei nei le. Christmas bou bou khu kikhop na di phat nei sa ham o, adang a hung Pathen hou thei chu me. Kin khat ka nei kiti chu ipi na sei sei ham o. Thu na sei nom jong le hung tou lang sei phot tang o. Hitia chu na kihu tum le lu da na um. Kikhop di kiti popo le na buina di na sei sei jing ji chu la. Kin um e kati chu la, ini hon a chi di kitia, kikhom tuni khel khel na kikhop lou le. Ipi ti hin na ti ham. Ha, na su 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 a, kikhom inge ka kichi. Kichi o, kichi o, kei khel a na ka kikhop mo e poi. Heu Thangboi, kingaito dom tom tom o, nang jong kikhop di mong mong ngaisah lou. Pathen na kichat lou jong le houbung mipi ho vet di bia jong na kigel ji hi chu la. Chu la, chu la. Lim lim mihem mi ve a kilom na si bou na ka kisuto ji u bou chu. Kei Pathen tahsan mihem mai ve lou ni chu. Ko mu ve, hung lut vo. Thangboi. Lut ro, lut ro. Tou hon o, chulai chu. An nan neh hon hitam nang tenin. Kan neh chai hon ta hi. Chingboi, cha hin dom o. Ngai se se hi ei pi, an kan neh. Dom ta, dom ta. Tulai itobang nahi nauvam nangho la? Ka pha pha nau e, Pathen lungset jal in. Naote ho la, ipi titi, hinkho naman u hinam, lockdown um toh he ha. Aneo teni hi, khat apute khoa che ana, khat isa a khuna toh a, khat pa hi hung pot thei lou tai, gamdang a um den a, ga kisei mai le, tulai ipi virus khat hung umdoh ham, kimanchah dan a suboi lheh jing e. Thil dang jong kho kasei hi e, hiche virus khat jeh a houbung lamkai hon houin ahin kha jing u hi, kei chu dih kasei hi e. Acting in a Pathen kihou hita hi. He ha, kikhom thase penpen pa, houin kikha le puna pen a hung pang cha. Kithip numei, mi kihou phat le. Tua jong hi Manipur a vei ni um ati lou ham. Kiven hi damdoi phapen ding tai. Ka thusei chu nahet them lou chu. Mipi akikhop ngam lou jongle lamkai hon, houbung mipi ho venbitna ding lampi abol uva. Houin kot akikha e tia eima bou kikhum tup ding hilou a. Amaho chu vangam kai nom kihisah u ham amaho bou chu. Mipi ho ipi ti hen atiu ham. Ahi e Thangboi, nang gel jong chu adih nai. Hutia Pathen hou ding akikha jing hi puhna chu um tho ahin. Kipol khom uva Pathen thu ngaikhom ding anop le eiho veng sung sese beh e kikhop khomna nei jiu teni lhah chengin. Hiti nagel am, ken vang pha kasai. Min mipi te gel kho a sermon jong online a dimset a koi hum em, YouTube a hung dimset kho la. Facebook a nungah lim na vet vet jing sang nun cho chu busy le chu na phat chu. Jinu hi thil pa bolna a mipi doh di ti le la iji la hi ngau kahe tai Lalboi ka jinu hi. Thusei chu adih na. Kikhop khom di chu ahi thei lou tah jeh a chu government in dan asem dungjuia kikhopna jouse akikha tah jeh a eiho veng sung beh in kikhop khomna inei khom ji diu ti hi kei kalunggel pen ahi, pha kasah. Pha kasah e, houin ahung kikha tah le chu ibol uva pha kasah e ken jong. Nilhah cheng ham kahepoi, hilou le hapta khat le ni vei ham na. Jan nilhah cheng le na. Ahilou jongle ikiman hun hun phat le na. Veng sunga iti chun bol u te pha kasah e ken jong ti chu. Monday le Thursday nilhah hile na. Chuchu ken jong kadei pen. Thangboi. Um he. Na, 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 um ham, Thangboi. To. Ipi thu ta? In neipa um lou? Um he, la in chu chu kapotdoh hi chu. Ahi e, Chingboi. Thangboi ipi ti ta, maicham a la hung kha pon, nang toh naote chop na hung jing e. Ha, kihe talou hen jong kikou kou a kikou doh but mong mong lou. Corona dammo ho hung dam so so le amang khu thi ding kichat na khu bei ham kihe talou khu. Kikhop ding mong mong ngaisah talou. Kei chun la i kipat til uva, athanop dan chu chi pai jom inte kati a kikipapi kei a. Eno, hichi chu kikipapi kei a, tua kha ngai ngai hi kit ta khu lei pi bai lou jam. Ha sei yo, houbung upa ho koma jong ana sei le le a. Masanga ana kikhop lou a kisih thu asei a, he, ha, houin kihon kit ding anga lel dan jong ana sei kit intin. Asei nal deh tua hila, imacha don kit talou. Houin hung kihon a kikhop kit ding kajachat ta hi a, thusei nal dan toh ma um chan kituh mo behseh a. Da um na lom lom e na, in kompa chu hiti dia jong chu kiging cha lou a. Chu chu la. Tulai eiho Christian te hi amin maimai a Christian jong itam u. Meidil kichat jeh a ga pengthah vaivei ti jong hi ichena ichen u ahin. Pathen deidan chu ama chu lhagao le thutah a ihou diu. Hausatna ham ahilou le, minthanna ahilou le, damtheina idei phat le Pathen gabel a, hitia ama gakipeh jeng chu dihlou ahi, aban le, eihon ichen mama khat u, pengthah thil khat kichat jeh a tekhinna tulai context a kisei mai le, coronavirus jeh a pengthah jong itam u. Hijongle coronavirus chu ahung bei phat le, koima pengthah jong talou thilse a ilut u, chuvang hi Pathen in jong adeilou ding, kei geldan a jong chuvang hi adih poi.